Omotwe amwegwe obosio oria ng'a igoro. Beka igoro iga iga DJ karababekere abang'ina baratenge obosio mong'ehererie esukari gocha. Babekere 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 babekere. Nabwate obosio obogambe ng'a Simba aratiore nyomba. Naki abang'ina bagoteba, Simba naende erondi ende motoretebie ase oragende atagere ere agambe boriango. Ninki tokorocha? Abanto baito bagenda bakwanie mbuya more. Gaki inche ngokwana ase ase omogabana oito Simba arati ng'a mbuya mono. Oyo nere twanyorire egavana, first governor ase Bonchari, otwanyorete gaki Christmas. Gaki mokanye osore naende Simba arati. Arati naende miaka kumi ndio anaenda. Sio tano, ni miaka kumi. Mbi. Eh, na banya komokonya buna bakomokonya ekaunti aria, oria ne Simba. In fact, amarieta nkoro Thomas Nyagombe Oibaki. Nkoeiri korwa Ngeri, Ngeri polling station, Biana. So intwe tokobaenekeria ng'a omogambi oito Nsimba Arati. Wapende wasipende tuko na yeye. Eh, egento kero ki nare komosaba amache nararemete riria engaki ye campaign. In fact ntoranywa. Narayi nare komosaba asugume na omo MC oito. Gwatobekire amache ayio. Abangeri ba, ba, abangeri simbayoro! Mbuya mono ase okong'a ribaga, mbuya mono ase omogabane oito o Kisii, twamoiraneire ng'a mbuya mono, naende mbuya mono, ntwamoete chikura nomoyo oyomo, naende tata omagega aye tore, toko yaani nchera taiyo toranyegerie buna onde bwensi. Motebi ng'a iga toremete. Ekero twamororia iga twamanyire ng'a abana baito nkorwa bare amandasi. Ase amarieta igo nkorwa Christina Nyanchera, Daniel Kerage, korwa Gombure, Ase egetugo eke kere nekiabo omurengeri. Baria bagocha bono baria more raini kira igo. Manye. Riziki. Twende. Twende. Twende.